J'avais 6 ans, mon frère en avait 8. On était dans un train qui filait vers la nuit. Maman serrait nos mains, on riait comme des fous. On va rejoindre papa en France, c'est chez nous. Les lumières défilaient, on chantait à voix basse. Le monde était grand, la frontière était basse. Mais à l'arrêt suivant, les ombres sont montées. Gabardine de cuir, longue jusqu'aux chevilles. Yeux froids comme l'acier, voix qui ne pardonne pas. Descendez tous, contrôle, où allez-vous comme ça? Et ils nous ont fait descendre, interroger un par un. Maman d'un côté, nous deux de l'autre, comme des criminels. Retournez d'où vous venez, c'est la règle, c'est la loi. Mais maman a dit pas ce soir, mes enfants ont fui. On a sauté à la station d'après, dans le noir complet. Traversé la frontière à pied, cœur qui battait trop fort. C'était la dictature, c'était le Portugal ou l'Est. Peu importe le nom, on courait vers la vie. Aujourd'hui ils ne portent plus la gabardine en cuir. Ils mettent des cravates vertes et parlent de sauver la planète. Ils augmentent l'essence, bloquent les routes, ferment les villes. Restez chez vous, c'est mieux pour le climat, c'est mieux pour tous. Plus de trains libres, plus de voitures qui roulent. Travailler seulement si t'as le droit, seulement si t'es docile. On va nous interroger au péage, au bord nos caméras. Où allez-vous? Pourquoi? Montrez votre passe vert, citoyen. Et ils nous feront descendre, interroger un par un. Maman d'un côté, nous deux de l'autre, comme des criminels. Retournez d'où vous venez, c'est la règle, c'est la loi. Mais cette fois c'est l'Europe, et y a plus de frontières à sauter. On a déjà traversé la nuit une fois, on sait comment ça finit. Quand la liberté devient un luxe, quand la peur devient la règle, réveillez-vous, c'est le même train qui repart. Direction nulle part, si on laisse faire. J'étais petit, j'ai vu la police d'un régime qui avait peur de nous. Aujourd'hui c'est pas des uniformes, c'est des taxes, des quotas, des applications. Mais le but est le même, nous empêcher de bouger, de respirer, de penser. Appauvrir pour mieux plier, inventer des ennemis pour mieux régner. Alors chantez le fort, ce train de nuit pour nulle part. Racontez l'histoire de la mère qui a dit non. Parce que si on se tait, si on accepte le prix de l'essence, ce sera nos enfants qui fuiront. Et cette fois il n'y aura plus d'endroit où aller. On a traversé la frontière une fois, on peut encore le faire, mais seulement si on se souvient. Seulement si on se souvient.